Bonjour, enfin bonsoir, c'est Tigresse. Aujourd'hui, mon maître, il nous a fait attendre 1 heure de plus pour les croquettes. Parce qu'on a fait des bêtises avec les autres. Maintenant, moi je m'en fous. J'attends la pâtée pour remplir ma graisse. Oh, j'ai entendu un bruit imaginaire. Bon ben, je sais pas. Oh non, c'est chaussettes en fait. Elle est con celle-là. Bon ben, moi je vais continuer à tendre les croquettes toute seule. Non, peut-être avec Minette, je sais pas. Oh bah non. Oh bah non. Bon. Bah j'entends un bruit, je vais voir ce que c'est, je vous laisse, hein, parce que finalement, ce soir, bah voilà. Au revoir les gens.